I ten, i towi marszantowi, długi u niego mam niemałe, i rogatemu jechanowi leguje mą żelazną pałę. Dałem ją w zastaw za 3 grosze. Niechajże spadkobiercy moi wykupią ją, jak o to proszę, jak to w testamencie stoi. Item sentowi amantowi karczmę pod klępą i z mej łaski zajazd usiwka, blarujowi diament i szynk pod osłem w paski, plebanom dekret, który wieści o spowiadaniu płci obojej, by karmelicką bullę znieśli i odzyskali prawa swoje. Mistrzowi Robertowi Wale, urzędniczynie z parlamentu, co roztargniętym nie jest wcale, rozkaże mocą testamentu, ażeby dano moje spodnie, złożone w szynku zwanym nóżka. Niechaj się w nie ukwefi godnie Janka de Milliers, jego dróżka. Przez wzgląd na zacność rodu jego lepiej go uczczę. Sam Duch Święty każe mi wspomóc nieszczęsnego, który tępotą jest dotknięty i jak stołowa noga głupi. Zważywszy, że zeń taka trąba, niech mu kto na mój koszt zakupi sztukę pamięci mistrza Głąba. Item niech Robertowi temu, by mógł opłacić życie swoje, na Boga nie zazdrośćcież jemu. Krewni, sprzedawszy moją zbroję, kupią za część lub całość zysku na opatrzenie tego gzuba jakowyś kram na targowisku kościoła świętego Jakuba. Dymaj i gdy słowików śpiew rozbrzmiewa śród zielonych drzew, na ten czas mi potrzeba wnet z wierzbowej bitki wyciąć flet i o miłości na nim grać i wieniec dzwonnych kwiatów wdziać i dobrze się zabawiać wraz. Nie zawsze na to mamy czas. Obudził mnie w majowy czas o rannej porze ptaszek raz, wierzbową witkę ściąłem wnet i wystrugałem sobie flet, lecz nikt nie będzie na nim grał, jedynie człowiek pełen chwał, ten, który ma szeroki gest i wiernym przyjacielem jest. Garnij, przyjaciel miły mój, tym wieńcem swój ozdobi strój. On zawsze ma szeroki gest, nie roniąc po wydatkach łez. Niech ten ode mnie przyjmie dar, gdyż lubi radość, śmiech i gwar. Nie umie złości w sercu kryć, a właśnie tak należy żyć. Gdy maj i gdy słowika śpiew rozbrzmiewa śród zielonych drzew, na ten czas mi potrzeba wnet z wierzbowej witki wyciąć flet i o miłości na nim grać i wieniec dzwonnych kwiatów wdziać i dobrze się zabawiać wraz. Nie zawsze na to mamy czas.